Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to government pra Sanjay Singh Wrestling Federations of India pra suspend kuri dishe koi kena announce kuri dia bichi de Congress leader Priyanka Gandhi pra allege kurishe. Government pra false news spreading kuri ase, Wrestling Associations pra dissolve kuria nai, khali activities stop kuria la ase koishe. Itu pra confusions spread kuri kena accused ke save kuribole kuri ase koishe. Victim ke torture kurishe aro accused ke aborted kuri dishe. Prime Minister Modi aro Home Minister Amit Shah pra itu hunia nai koishe. BJP MP kun manu pra female player ke sexual harass kurishe, tai pra khud national game to tai la district te khilibole ase koi kena decision to loishe koishe. Darkness aro injustice pra defeated hua karne Olympic winner Sakshi Malik pra wrestling chari kena jaishe aro players pra awards pa to wapas ghurai dishe. Hoile bi government pra rumors spread kuri ase, accused ke torture kurishe, government khan pra to protect kuribole nimite power cholai ase. Aji moi khan maiki leaders karne kotha kuri ase hoile bi, maiki kun manu khan to age jai ase, tai khan ke power thaka manu khan pra to tai ke harassing kura, suppressing kura aro discouraging kura te busy ase koishe. Itu khan sob to country te kiman manu ase, tai khan pra bi sai ase aro itu justice napa tak to Congress leader Priyanka Gandhi to khara kuri kena thakibo koi kena khobor kuri kena thaka itu apni khan ke age janai di ase. Next news to jua kali government pra MedTech Mitra platform to India's MedTech innovators te empower kuribole nimite aro imported medical device te dependence thaka reduce kuribole nimite launch kurishe koi ase. Itu pra country la talented youth khan ke tai khan la hath te thuri kena research te final shape dibole aro regulatory approval banabole nimite modot dibo koi kena khobor kuri kena thaka itu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Assam Police lote Border Security Force personnel mili kena interstate drugs racket kuria at least manu panch jon ke thuri loi kena ase koishe. Narcotics to 10 crore la seize kuri dishe koishe. Itu operation to jua kali Cachar district te pra kurishe koishe. Tate Meghalaya la gari registered number thakishe koishe. Tai khan pra to panchta packet pra 50,000 yaba tablet thali kena thaka thurishe koishe aro sob manu to Churachandpur district la thakishe. Tai khan pra to Churachandpur Manipur pra Guwahati te loi jai thaka tai khan thuribole parishe koi kena khobor kuri kena thaka itu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Bangladesh la maiki ekjon to Tripura te thaka itu moi khan buka kotha pra koishe koile to tai la love of her life na ina tai lote marry kuribole tate tai la motha te landed kuribole ja to illegally enter kuri kena jail te landed kurishe koi kena janai dishe. Maiki ke to Sunday rati te thurishe koi ase aro 25 years old ase koi ase. To tai ke tate illegal cross kuribole nimite tai la motha 50 years old pra modot dishe koishe. First te motha itu to Bangladesh te tate kam kuribole ja, tai jon to tate contact kura bache hoi kena eneka contact kuri thakishe aro mila bache hoishe koishe. Eneka kuri kena 17 December te itu motha pra to maiki lote Bangladesh te shadi kurishe koishe. Itu kuria piche te motha pra to maiki to tai la bosti te anishe koi kena khobor kuri kena thaka itu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to jua kali Indian Army Chief General Manoj to Poonch district te, itu to Jammu and Kashmir te ase, tai khan ke itu terrorist khan pra army ke charjon ke attack kurishe koa piche te itu la study kuribole nimite aro LOC to kinika prepare kuri kena rakhi ase, tai khan terrorist khan to kut pra ahishe aro kile attack kuri ase, kinika attack kuri ase, itu khan to janibole nimite tai to tate visit kurishe koi kena khobor kuri kena thaka itu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Prime Minister Modi pra koa to country te charta biggest caste khan to poor, youth, maiki aro farmer brothers khan ase koi kena tai janai dishe. Poor ke service dibole aro dignity la underprivileged to tai khan la priority ase koi kena janai dishe. Itu program to Hukamchand Mill te 30 years old pra tai khan kam kuria manu khan ki dues pending thaka upor te program lua time te koise. Etu program te Prime Minister la behalf te Dr. Mohan pra 217 crore 46 lakhs to check te workers khan ki dise koise. Etu pra more than 5000 labours aro families khan benefit hobo koise aro Prime Minister Modi pra 220 acre solar power plant kuntu 308 crore pra banaise, etu bi inaugurate kuri dise koise. Etu pra electricity bill to every month te 4 crore save kuribo koise aro manu khan pra Viksit Bharat Sankalp Yatra la scheme te join kuri kena etu la advantage to lobi koi kena encourage kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. To aji la news to imani ase, moi khan next video te log kuribo.